Jesus ti sumbat amin nga rigrigat, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigat, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Amok adut sa lutsut taunek ti panunot mo, resulta ti dismayam tal na di mabirukan. Gaputing na palabas nga di mo malipatan, ngem may salang ti ibagak ni Jesus ti sumba. Ni Jesus ti sumba amin nga rigrigat, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigat, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Amok adda ti bantay kasla di makalaya, amok nasip ngetangatang mo kasla nga di agini. Bilang man madimamuti sa uti Diyos puno, ket nuluktam ta puso mipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigat, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigat, malaksit pa'y kengkwana awan di daduma. Jesus ti sumbat amin nga rigrigat, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Ni Jesus ti sumbat amin nga rigrigat, malaksit pa'y kengkwana awan ti daduma. Welcome to Praise Pilipinas. Tilubong ket padasen na mang penek ti kararwa, agbiro ka dito'y lubong ngem di med masarakan, awan puno nga pakapnekam inggata po ti masarakam. Ni Jesus laeng makapne kararwan, ni Jesus laeng makapne kararwan, Isu laeng makabalbaliw ti biag mo. Ikan nakapudno nga talna ayat rago pa'y inayon na. Ni Jesus laeng makapne kararwan, urayat dati kinabaknam kendayaw magunod mo, ngem ken ka awan ni Kristo, awan tal na di tabiag mo. Nuni patay ket tumawag to, awan serbir kinabak nang mo. Ni Jesus laeng makapne kararwan, ni Jesus laeng makapne kararwan, Isu laeng makabalbali ti biag
biyag mo. Ikan nakapudno nga talna ay atrago pa'y inayon na ni Jesus laeng makap ne kararwan. Dati kinabak na kendayaw magunod mo. Ngemken ka awan ni Kristo, awan tala di tabiyag mo. Nuni patay ket tumawag to, awan serbit kinabak nang mo ni Jesus laeng makap ne kararwan. Laeng makap ne kararwan, Isu laeng makabalbaliw ti biyag mo. Ikan nakapudno nga talna ay atrago pa'y inayon na ni Jesus laeng makap ne kararwan. Ni Jesus laeng makap ne kararwan. Ni Jesus laeng makap ne kararwan. Welcome to Praise Pilipinas. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbutngak taadaak tita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik tuy pusok. Manakabalim ka unay, awan pagbutngak taadaak tita presensya. Manakabalim ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik tuy pusok. Napnuan talna sikat mangipapaay, amin na masapul ko. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbutngak taadaak dita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin apitik tuy pusok.
Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, awan pagbutngak taad daak dita presensya. Jesus na imbag ka, Jesus na imbag ka unay, agyaman ak Jesus iti amin napitik tuy puso. Agyaman ak Jesus iti amin napitik tuy puso. Idiag bibiyag at isip ngit, nakarut but-buteng ko, malidlidayak iti inaldaw-aldaw. Ngemay sa Arabi at dati mek anangek ko, tinalyaw ko ket nakitak ni Jesu Kristo. Bigla nga aglulwaak, tanaka pa rin tumeng, dumaw daw atak, iti pamakawan na. Nariknak tipod no araksak, adyak narik na idi, agyamanak, tani Kristo binalbaliwanak. When pudno anaraksak, ti sumurot keng Kristo, tabalbaliwan na iti biyag mo. Ada pudno araksak, kental na iti puso, nutong palem, dagiti bilbilin na. Saan ako na madanagan, nuwa niya ti masakbayak, tani Kristo Isu iti kaduak. Manubot tapo ken Diyos ko, isalakanak, manipud basul, agyamanak, tani Kristo binalbaliwanak. When pudno anaraksak, ti sumurot ken Kristo, tabalbaliwan na iti biyag mo. Ada pudno araksak, kental na iti puso, nutong palem, dagiti bilbilin na. Dagiti bilbilin na, nutong palem, dagiti bilbilin na, nutong palem, dagiti bilbilin na.
Pagturong pagkayawawan na misut masapul mo. Naragrag pati pamilyam agmay may sakat panagrig na misut masapul mo. Biag mo di nariribok ken kawan ti tumulong aldaw rabi nalitay pagim magsagsagaba kayat mo't maliw-liwa kenada mangat kadtua isut masapul mo. Inka ken Jesus isut mangtit kapyaken panagaawat. Inka ken Jesus isut Dios nga mangpukaw panagkulayaw tarik nam. Inka ken Jesus isut mangtit pud no ngaragsak ti biag. Inka ken Jesus gayem. Inka ken Jesus nu impluensyat aglawlaw mangtit ken kamulit ti biag isut masapul mo. No salunat mo't mapukaw tarigagay mo't maagasan isut masapul mo. Nararit mo't biag mo ken piksam kadagiti ragragsak ti biag ngem kaskas tingan apa ay ka lagi pem ni Jesus ijay krus sinagaban at bain tapno kapyaken ka maited isut masapul mo. Inka ken Jesus isut mangtit kapyaken panagaawat. Inka ken Jesus isut Dios nga mangpukaw panagkulayaw tarik nam. Inka ken Jesus isut mangtit pud no ngaragsak ti biag. Inka ken Jesus gayem. Inka ken Jesus. Nararit mo't biag mo ken piksam kadagiti ragragsak ti biag ngem kaskas tingan apa ay ka lagi pem ni Jesus ijay krus sinagaban at bain tapno kapyaken ka maited isut masapul mo. Inka ken Jesus isut mangtit kapyaken panagaawat. Inka ken Jesus isut Dios nga mangpukaw panagkulayaw
Damatam mabasak na dagsen ingka pakarikutan anyaman dayta nga pakariribo ka may salaeng tiin ka umasitkan kumarara ka lang iti na marswa isulaeng sumbati ka sa pulang di ka bundeng nga umasidekeng kuana kay sutsulbar ti suamin nga problema mabalin nga kunaem binaybayan na ka awanen mariknam na mangipat patekeng ka ngem saan nga pagisu dayta nga nariknam nga ti Diyos nga mangbaybay kadagiti anak na kumarara ka laeng iti na marswa isulaeng sumbati ka sa pulang di ka bumdeng nga umasidekeng kuana kay sutsulbar ti suamin nga problema isulaeng sumbati ka sa pulang di ka bumdeng nga umasideken kuana kay sutsulbar ti suamin nga problema kumarara ka laeng iti na marswa isulaeng sumbati ka sa pulang di ka bumdeng nga umasideken kuana kay sutsulbar ti suamin nga problema kay sutsulbar ti suamin nga problema kay sutsulbar ti suamin nga problema. Nutibiyag mo napnut pakariribukan kenti tunggal arapaap kanayon nga mapaay kaslati namnamam pasaray malaylay di mo amot pagtungpalam dalan pagpagnaam nutarigagay mo't natal na nga puso panunot kenrik na kanayon nariribuk awan gagayem kay makipagrik na kaslaman lati biyag awan serbina ni Jesus isud ka sa pulang ayat nat mga gas liday nga mariknam
Ayat panagnam dito'y lubong nga napnot basol ni Jesus laeng ka na. Yun nga pagserbyan isutaw awatem idatun mo't biag mo bendisyonat ka na. Yun nga maragpat mo ni Jesus isut ka sa pulang ayat nat mga gas liday nga marikna itisibay na pusom ka na. Yun nga natal na ni Jesus isut ka sa pulang. Isut ka sa pulang ni Jesus isut ka sa pulang. Tibiyag ko naraksak awan ti pumadpad taadan ni Jesus kanya nasila wanen na sibngeta kararwak taadan ni Jesus kanya. Raksak na tagburburayok taadan ni Jesus kanya awan kanya konti panakayaw awan taadan ni Jesus kanya basul ko narwayda ket inugasan na taadan ni Jesus kanyak idi imayen ni Jesus anak taeng ditoy puso tuy kararwak raksak na tagburburayok taadan ni Jesus kanya may saanam nama ikutak wen pudno
taadan ni Jesus kanyak. Ululip ti dwadwak, dalan ko awandan, taadan ni Jesus kanyak. Idi imayen ni Jesus, nagtaeng bito'y puso. Tuy kararwak raksat na tagburburayok, taadan ni Jesus kanyak. Titayak ni patay sa anak, maublat, taadan ni Jesus kanyak. Ti ruangan, ti syudad, makitak nalawag, taadan ni Jesus kanyak. Idi imayen ni Jesus, nagtaeng bito'y puso. Tuy kararwak raksat na tagburburayok, taadan ni Jesus kanyak. Pinakto at taeng jay syudad narway, taadan ni Jesus kanyak. Naragsak when naragsak kaktipan panagnak, taadan ni Jesus kanyak. Idi imayen ni Jesus, nagtaeng bito'y puso. Tuy kararwak raksat na tagburburayok, taadan ni Jesus kanyak. Taadan ni Jesus kanyak. Kaya't mo nga maamuan, di pan panakil ko. No kaya't mo nga makita, dagiti ipatpatet ko. Tinggem ta agistorya at gapunay kantaak. Manubot ko ken kapsat ko ken nari. Panungpalan tun malpas ti panagnak, rupa ni Jesus makita sanguna agruk baba. Awan siguro't makunak, jak pa'y makadiskurso, at damay sa nga banag nga ululitekto. Jesus ay ayatek, Jesus
Jesus agyaman manupot kararwa dayjay nga aldaw ulitek tuken ka Jesus ayayaten nakme Jesus ayayaten nakme. Napukaw ka, biyag mo awan turong na kinarigat ket kasla awan ti patinggan na agbiro-biro kat pamuspusan ngem awan at tinasarakan rigat ken liday isulang iti natagikwam ngem adamay sa na awagin ka ipangagmoket umasideg ka dagita dadagsen mo ited mo aming kenkwana tapnod biyag mo tal na ited na Itatamag na ka itiranyag agsala ka itilawag nasara ka munti pudno nga biyag tani Jesus adaken ka itataagan ta ka itiragsak agrambag ka iti ayat nadagsen nga riknam ket lumagan tani Jesus adaken ka isuna lang iti pudno nga inana gayam ko agtuloy ka dadagsen mariknam kaunggan di tapusum namna maket kasla maawang nga asuk inaramid mo aming nga sakripisyo tapno dal naket magunod mo sa emken pa ay isulang tinatagikwam gemaddaaya nga manglawag dagita lan mo sumurot ka ken umasideg ka dagita dadagsen mo ited mo aming kenkwana tapnod biyag mo tal na ket ited na itatamag na ka itiranyag agsala ka itilawag nasara ka munti pudno nga biyag tani Jesus adaken ka itataakan ta ka itiragsak agrambag ka iti ayat nadagsen nga riknam ket lumagan tani Jesus adaken ka isuna lang iti pudno nga inana gayam ko agtuloy ka if you're feeling down there's something you need to feel he is there guiding your life so clear through the struggles and triumphs he leads the way speak out and he'll show you the light that stays ka itiranyag agsala ka itilawag nasara ka munti pudno nga biyag tani Jesus adaken ka itataakan ta ka itiragsak agrambag ka iti ayat nadagsen nga riknam ket lumagan tani Jesus adaken ka isuna lang iti pudno nga inana gayam ko agtuloy ka
Rang ni Jesus, kayat mo tagbalay giti dakes, nabilig ti dara ni Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Cristo Jesus. Kinatangsit kayat mo nga idyan, nabilig ti dara ni Jesus. Ayos kalbaryo inka paugasan, nabilig ti dara ni Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Cristo Jesus. Kayat mo tinapudaw akasyelo, nabilig ti dara ni Jesus. Ikaten na amin amulit mo, nabilig ti dara ni Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Cristo Jesus. Kayat mo ti agserbi ken Jesus, idaton mo nga ruday tapusom. Ket agbyag ka ken kwa na ti inaldaw, babaen ti bileg ti darana. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Cristo Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Jesus. At dapig sa pan nakabalin ti dara ni Cristo Jesus.
ka agbain, basbasul mo ing kaitakling, pamakawan na ing kait din, kuna na umay ka. Oh, Ama, nga na nagsamit da, timek na apangayap ken ka, di ka bumdeng mapan kanita, ururayen na ka. Nuku namin ton madamdama, nge mamanganton maladaw ka, kapsating ka ken Kristo ita, kuna na umay ka. Oh, Ama, nga na nagsamit da, timek na apangayap ken ka, di ka bumdeng mapan kanita, ururayen na ka. Oh, Ama, nga na nagsamit da, timek na apangayap ken ka, di ka bumdeng